Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr, iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Yagaq luf-eu tersar heu-aq, daef-eu saflar garma laer kur-eu Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu garkawv 40 kawv pyeuf-eu mae. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqkaqzaq yawqghaq navluf, Miqyaer-anr bisiq nya lar-awr, aqyawf-anr jan-awr hageuf lar nyani gharduq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-aq, aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif garkawv narhaq-eu 17 kawv tiqkawv-anr keuvlar taq-euq mae. Teubaqda nae, iqnan aqduimaf ya narhaq-euq garkawv heu nga laer ngeur nar, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr saqtiq bif-eu garkawv pyeuf-eu mae. Teubaqda nae, garkawv heu lafkhoer aqduimaf maqnarhaq minav-aer nae narhaq-eu dawq heulof-aer jav-eu mae de. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq ghae-eu tsawrhaqzaq tiq ghaq tirghaq saqtiq bif-eu loq nga. Nawr gaq-eu tsawrhaq tiq ghaq mrlaeq-eu gar yamawr ngae, nawr aq jov-aer janr nmr. Hawr-eu tsawrhaqzaq aqjeq baqdanae mrlaeq nya ta. Aqjeq mirnae yawlaeq jeq mr-eu ta laer, garkawv heudeuq-anr aqduimaf sharnoeq sharsawr-awr nae dzawdav lef ma. Larhuq tsawrmawq dawqdaq aertaq-euq, maqpyeuf lar minav-aer nae saqtiq bifnaeq taq-euq dawq tiqdawq-aq, pyeuflar ghaq-awr nae hawr-eu saqtiq bif-eu dawq 100 dawq navmaqtser arpoeq khavdzaeq mae jer. Teugar durni, Miqyaer gaqdui dui-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq maqya luq maqya saer-ir ni, Miqyaer aqyawf-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq-anr khaer-awr saqtiq bibif-eu garkawv aqduimaf tiqkawv lof-aer narhaq geuf-awr dzawgeuf lar ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr sheuq-awr, Kaqnaq mirkhanq-anr irkeuv ngaejawr, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-anr taef-aer uqduq tanq-euq mae. Aerkhawf, Yorsuv hawr-eu Yorsuv-euq zir-anr jawr-eu tsawrhaq khoersaev shirjir-awr nae jawrluf-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq, Miqyaer nae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr mrnaeq taqzaf-eu deuq-anr khawf ngaer jir-awr, Miqyaer-anr khawf ngaer-euq mae. Aqyawfmaf-euq Miqyaer-anr uqduq maqtanq ni, lawrcif zaq-euq bala miqyaer mawrkawr-anr uqduq tanq-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer nuima paer duidui lar-awr, muir-eu tsawrhaq deuq-anr bi le-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr guir bideuv ler-awr bideuv ghaq-euq mae. Miqyaer aqyawfmaf naeq-aer maqjawr-eu mirnae, aqyawfmaf aqcawq-anr maqdeuv ghaq nya-a. Yawqpov navluf deuvsmq-euq mirnae noeqshaq duidui luf mae. Teulof-aer pyeuflar ngaejawr, ngamaf-euq Miqyaer laer noeqdov lar-awr, iqbax noeqpov noeqpar lar-awr, Miqyaer cawba naeqlaf ni, Miqyaer-anr tanqshar-euq mae. Miqyaer aqyawfmaf-anr ghawqshaq par gaq-awr, aqyawfmaf-anr deuvlar-eu deuq-anr ghaqler nyani, Miqyaer aqyuif aqtsu tiq ghaq par tserdov naeq-euq mae. Khoerpov ghaqler nar par ngaer-awr, Miqyaer-anr sarjax maqzif ni par parlar-awr, aqyuif aqtsu dawq-anr maqnarhaq ni, Miqyaer nuideuq-anr uqduq par tanq-euq mae. Aqyawfmaf khaeq-eu khav-eu shaq-eu zanq-eu jeq-anr par tanqpuq-awr, Miqyaer-anr par tanqshar lar ngae, Miqyaer aqyawfmaf-anr tiqpov ghawqshaq par gaq naeq-awr, parbi daefmuiq khawf lar-euq mae. Aqyuif aqtsu geufluf-eu deuq shirjir ngaejawr, dzeurlar ngae lof-aer par daef khof-awr, dzeurlar ngae mr dzeur-euq jawf-eu deuq navmaqtser haiq-eu jeq mr-awr daef-eu mae. Khoerngae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq aqyuif aqtsu deuq Saqmeuqlar jawrgar lar-awr aer-eu, Ngamaf-anr aqcawq mirkhanq lof-aer durni sanqpaq tiq ghaq biflaf laer sharlar-euq mae. Aqyawfmaf sanqpaq shar-eu gar pirma Saqmeuqlar nuima maqtsaq-a. Khoermirnae, Saqmeuqlar Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr narhaq hawngae, Miqyaer aernaeq-eu, Aqyawfmaf shar-eu lof-aer janrnaeq-awq. Aqyawfmaf nawq-anr byaerdzae-eu maqngeur-a. Ngar aqyawfmaf-anr maqbi uvlanr ni ngaq-anr byaerdzae-eu mae laer aer-eu mae. Aqyawfmaf sanqpaq shar-eu lof-aer, Miqyaer aqyawfmaf-anr sanqpaq tiq ghaq bifnaeq-euq mae. Sanqpaq khoerghaq Sawrluv mae. Sanqpaq teughaq khawf Miqyaer-anr mrbanq-awr, Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-eu mirnae, Miqyaer Daqbir-anr par tserpar-awr sanqpaq bigeuf-eu mae. Irsaqleqlav-euq sanqpaq Daqbir-aq, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq dawqtawvluf-anr narhaq geuf-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq dawqtawvluf Miqyaer heughaq-anr taef-aer uqduq tanqni maeqnaeq-eu mae. Teumirnae, Miqyaer Daqbir-anr sarjax dzaq-awr aernaeq-eu, Ngar nawq-anr aqli aqbur ghawqmyani bijawr le-awr, nawq-euq mirkhanq mqmaq maqbyav zarzir bifzif ma. Nawq-euq arjeuq arca deuq tiqzir sair tiqzir sanqpaq geuf-awr ya uvlanr taef-a laer aernaeq-euq mae. Aerkhawf, sanqpaq tiqpav na deuq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr maqnarhaq-aer, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr garma sheuqbanq-awr, Miqyaer nuighaq-anr uqduq bi tanq-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer aqyawf-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq-anr khaer-awr, Yurdav tsawrhaq Irsaqleqlav tsawrhaq jawrgar bi ir-awr, saqtiq bibif ir-euq mae. Nawmaf mrluf-eu haiq-eu gar-anr byaerdzae yaf-awr, ngaq-euq dawq-anr narhaq-awq. Ngaq-euq dawq-aq, nawmaf-euq aqpoeq aqpiq deuq-anr biftaq-euq zanrdawq khofdawq lafkhoer boftaq-awr, ngaq-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq nawmaf-anr maeqnaeq laf luf mae laer Miqyaer aer-eu mae. Aqyawfmaf-aq, aqyawfmaf-euq aqpoeq aqpiq deuq lof-aer haiq duidui-awr, Miqyaer-anr maqghoe, Miqyaer-euq dawqkawq-anr maqnarhaq-a. Aqyawfmaf-aq, aqyawfmaf aqpoeq aqpiq deuq-anr bifnaeq taq-euq dawqma sarjax maq lavsav-a. Aqyawfmaf tiqjeq-iq dawqtsuif maqjav-eu tanqpanq aqma mawrkawr deuq-anr uqduq tanq-awr, aqyawfmaf tiqjeq-iq dawqtsuif maqbaw-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Yawqha-euq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq deuq-anr byaerdzae yaf-awr, aqyawfmaf-euq dawqpae jawr-eu lawrcif zaqdeuq mr-eu lof-aer taef-aer mr-eu mae. Mawrner mawrkawr taev-awr, Aqserlaq tanqpanq aqma mawrkawr taev-awr, aqguir deuq-anr khawf uqduq tanq-awr, Bala miqyaer-anr khawf dofdamq-awr lawrnaeq luf mae. Aqyawfmaf-euq aqli aqbur deuq lawrcif zaq-euq miqyaer-anr dofdamq-awr lawrnaeq-awr, lawrcif zaq-euq bermawq nyirpaq shavmav jamaw deuq-anr ghoe-eu mae. Miqyaer-euq maeqshi jawflaf ni ghae-eu gardeuq-anr taef-aer mr-eu mae. Miqyaer nuima paer duidui lar-awr, nuipaw nuijaer jawr-eu tsawrhaq deuq bilar-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr bideuv lar-awr, bi lavluf bi lavcawv-euq mae. Aqyawfmaf dawqtawvluf Aqsurliv mirkhanq-anr sheuqghae-awr, aqcawq-euq zaqkhav bigeuf-eu mae. Teungae, Yurdav tsawrhaq deuq taef-aer dzerzaq-euq mae. Yurdav tsawrhaq deuq khawf, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr maqnarhaq-a. Lawrcif zaq miqyaer-anr uqduq tanq-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer aqyawf-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr khaerghae lef-awr saftif bibif naeq-eu khawf, aqyawfmaf maqnarhaq-eu mirnae, Baqburloq tsawrhaq-anr khaerlef-awr guir bideuv le-awr, bi lavluf lavcawv jir-awr, Baqburloq mirkhanq-anr sheuqghae-awr, 70 khof zaqkhav bigeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq-eu garkawv deuq-anr aqduimaf sharnoeq hawngae tiqjawr, aqduimaf-euq gharduq dzawgeuf-eu jeq heulof-aer jav-eu mae. Aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu yawbae jeq-aq, Miqyaer-euq garkawv pyeuf-eu mae. Uqshoe yagaq-eu garkawv heu lafkhoer aqduimaf Miqyaer-euq garkawv dzawgeuf paq-aer ghae-eu yawbae tiqjeq-aq, aqjeq nga laer nar, Miqyaer-aq, ghawqshaq gaqnya-awr ghoer-eu gaq-euq Miqyaer pyeuf-eu nga laer aqdui-anr mawrlar-eu mae. Garkawv heu lafkhoer Miqyaer ghawqshaq gaqnya-awr ghoer-eu gaq-euq Miqyaer pyeuf-eu aqjox-aer yasiq yamawr-eu nga laer aernar, Irsaqleqlav tsawrhaq aqyawfmaf nae mrbanq-eu iqbax-anr yanoeq povni, Miqyaer aqyawf-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq-anr bi ir-awr, aqyawfmaf-anr tiqpov sair tiqpov saftif bibif ir-euq mae. Aqyawfmaf Miqyaer saftif bif-eu dawq-anr narhaq-awr iqbax noeqpov noeqpar nar, aqyawfmaf-anr muir-eu tsawrhaq-euq aqlaf-anr maqav naeq-a. Aerkhawf, aqyawfmaf nuima ghanr-awr Miqyaer-euq dawqkawq-anr maqnarhaq-eu mirnae, muir-eu tsawrhaq-anr bilar-awr, aqyawfmaf-anr diqmaeq naeq-eu mae. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr diqmaeq naeq-eu heu aqjeq-anr dur-eu nga laer aernar, zaqdeuq aqda aqma dawq-anr maqnarhaq ngae diqmaeq naeq-eu lof-aer dur mae. Aqda aqma zaq-anr diq diq-aer maeqnaeq-eu heu-aq, zaq bishir-eu laer, bicawv ir-eu laer noeq-awr diqmaeq naeq-eu maqngeur-a. Yawqha-euq zaq bimuiq lar-eu laer diqmaeq naeq-eu taefmae. Heugar durni, Miqyaer khawf Irsaqleqlav tsawrhaq-anr gaq-eu mirnae, aqyawf-euq dawq-anr maqnarhaq-eu Irsaqleqlav tsawrhaq bimuiq lar-eu laer noeq-awr diqmaeq naeq-eu jeq pyeuf-eu taefmae. Aqduimaf Miqyaer-euq garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, ja bu ja doer nya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Uqshoe yagaq-eu garkawv-anr hawngae tiqjawr, Miqyaer-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq dawqtawvluf aqyawf-anr taef-aer gaq-awr, aqyawf-anr taef-aer uqduq bi tanq mawf-eu mae. Aqjeq ghae-eu Miqyaer ja bu ja doer nya-eu Miqyaer pyeuf-eu nga laer aernar, aqyawf-aq, aqdui-anr bae-euq yawsanr puq-eu yawsanr ghaq pyeuf-eu mirnae, maqbi cawv-ir ni gaqdui dui-eu mirnae mae. Yawjeq majeq aerngae, miqsanr yawsanr baw-eu tsawrhaq yawqha-euq miqzaq yawqha-anr taef-aer gaqni geufmawf-eu lof-aer, miqzaq ghaq khawf yawqha-euq khaqdzerzaq yawqha-anr taef-aer gaq gar geufmawf-awr nuikhanr shir-euq mae. Aerkhawf, miqsanr yawsanr baw-eu tsawrhaq deuq sheuqdanq dzaqpar nar, teulof-aer pyeuflar ngaejawr, ja bu ja doer duidui-eu maqngeur-a lor. Teugar dur mae. Miqyaer aqyawf nae baetaq-euq tsawrhaqzaq nuima ghawrmawr dawqtawvluf aqyawf-anr taef-aer gaq gar Miqyaer geufmawf duidui-eu mae. Miqyaer-euq garkawv aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-anr siqnya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqyawf sanqpaq Daqbir-anr aernaeq-eu, Ngar nawq-anr zaq ghawqmyani bimyaq lar bibae lar-awr, nawq-euq mirkhanq mqmaq maqbyav zarzir bizif ma laer aernaeq taq-euq mae. Garkawv heugar sharnoeq haw ngaejawr, Daqbir-euq arjeuq arca lafkhoer larluf-eu arnan aryamq maeqhu paw tsawrhaq tiq ghaq oe-awr, aqyawf-euq mirkhanq mqmaq maqbyav zarzir uvlanr taef-a laer aer-eu heu, mirtsaq heu khoertav jav-eu mirkhanq-anr aermawf-eu maqngeur-a. Kakhof-eu yawsanr tiq ghaq oe-awr uvlanr le gar aermawf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, lafkawv-anr haw-eu tsawrhaq bermawq nyirpaq shavma jamaw nya-eu deuq khawf, maeqhu paw pyeuflar-eu garkawv-anr tiq ghaq-iq maqaer naeqlaf nya-a. Miqyaer tiq ghaq taef-aer siqnya-awr aqduimaf-anr aernaeq laf nya-eu mae. Miqyaer-euq garkawv aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, yarkhaq dar-eu Miqyaer pyeuf-eu mae laer aqduimaf-anr mawrlar-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-aer, tanqpanq aqma mawrkawr-anr Miqyaer nuighaq-anr uqduq tanq ngaejawr, Miqyaer aqyawfmaf-anr aryaer maqyur ni byaerdzae taq-euq maqngeur-a. Aqyawfmaf nae mrtaq-euq lof-aer, Miqyaer yarkhaq dar-awr aqyawfmaf-anr khaeqnaeq-euq mae. Aqyawf-euq tsawrhaq-anr guir bideuv lar-awr bi lavcawv jir-euq mae. Heugar durni, iqnan tsawrhaqzaq deuq iqbax mrluf gar Miqyaer aryaer maqyur, maq lavcawv naeq nga, maqkhaeq maqkhav naeq, yarkhaq maqdar naeq nga tawr laer nawmaf taqshar noeq. Iqbax binoeq pov binoeq par-eu laer, Miqyaer aqdui-anr arnan aryamq ghawqmyanrni dawqtawq luf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui iqbax noeqpov noeqpar-awr, aqyawf jawr paw bi ghoflar-eu laer or of-awr dawqtawq luf mae. Teumirnae aqduimaf yagaq dzeur yaf-euq Miqyaer-euq garkawv oeq jeq heulof-aer yadzawgeuf-eu jeq pyeuf-eu ma. Ngar tiqpov paraer pov ma de. Yawbae tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, ghawqshaq gaqnya-awr ghoer-eu gaq-euq Miqyaer pyeuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, ja bu ja doer nya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-anr siqnya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Hawr-eu arsaq saq-eu oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, yarkhaq dar-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Tawf-aer mawr-iq, aqduimaf garkawv heu lafkhoer nae tsawrhaqzaq-euq garkawv aqgeu jeq laer yadzawgeuf ta laer aernar, yawbae tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq iqbaxzaq pyeuf-eu mirnae, yawqha-euq ghawrmawr-anr buq-ir ni maqjanr nya-a. Irsaqleqlav tsawrhaq, Yurdav tsawrhaq, Aqsurliv hawr-eu Baqburloq tsawrhaq nae zarkhaq dar-awr zafkhav geufluf-eu lafkhoer, aqyawfmaf yawqha-euq ghawrmawr-anr buq-ir ni maqcawba nya-eu lof-aer, tsawrhaq yawqghaq navluf naef hawr-eu iqbax-euq baoq lafov yaqkhav geufluf gar buq-ir law-ir ni maqjanr nya-a. Tsawrhaqzaq-euq garkawv aqduimaf yadzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr ghaq ghoe navmaqtser, nuipaw nuighaq-anr ghaq ghoe-awr yawdaef daefluf-eu mae. Garkawv heu lafkhoer aqduimaf sharnoeq haw ngae tiqjawr, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-anr maqghoe-a. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq saqtiq bifnaeq gar khawf maqnarhaq mawf-a. Aqyawfmaf yawqhar yawqha tanqpanq aqma mawrkawr taev-awr, bala Miqyaer, nuipaw nuijeq-euq Miqyaer-anr ghoe-awr uqduq tanq-eu mae. Heugar durni, iqnan mirtsaq tsawrhaqzaq deuq khawf, aqdir aqmar Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-a. Gawqjawq gawqdur, lawrkhmq lawrgawv, bawrtsanq arbawr, lokhanq logur, nanrma bala aqguir tsawrhaq nae taevtaq-euq tanqpanq aqma mawrkawr deuq-anr uqduq tanq-eu mae. Teumirnae, tiqjeq-iq dawqtsuif maqbaw-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae laer aer-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawr aqgeu jeq-anr ghoe-awr uqduq tanqluf te. Yawqhar yawqha sharnoeq-awq de. Aqduimaf parya dzawgeuf paq-aer ghae garkawv yawqjeq yawf-aq heulof-aer mae. Miqyaer-aq, aqyawf-euq dawqkawq-anr jan-awr, aqyawf-anr ghoe-awr, aqyawf-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq-anr taef-aer nuikhanr shir-euq mae. Sanqpaq Daqbir-aq, Miqyaer nae bif-eu zanrdawq khofdawq dawqtawvluf-anr narhaq geuf-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq dawqtawvluf Miqyaer tiq ghaq-anr taef-aer narhaq-awr uqduq tanqni maeqnaeq-eu sanqpaq tiq ghaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-anr nuikhanr shir-awr sarjax bif-euq mae. Heugar durni, iqnan aqduimaf khawf, Miqyaer nuikhanr shir-eu tsawrhaq pyeufni aqjox-aer yajanr-eu pyurdaq shirdaq ghawqmyani yadaq-a lor. Cardawq car-awr jaceuq nya-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae-a lor. Uqduq tanqnymr nymrma tsov nya-eu mirnae-a lor. Maqngeur-a de. Kalizaq-euq daefjeq daefkawv lafkhoer caw tae-awr daef-eu mirnae-a lor. Maqngeur-a. Heujeq-anr maqtaf-a. Jan-eu jeq-anr taef-aer taf mae. Miqyaer-anr jan-awr Miqyaer-anr ghoe-eu jeq taef-aer Miqyaer nuikhanr shirni mrnya mae. Oeq jeq tiqjeq, aqduimaf tsawrhaqzaq-euq garkawv dzawgeuf paq-aer ghae-eu oeq jeq tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq Miqyaer sanqpaq geuf-awr sheuqghae naeqlaf gar maqgeuf mawf-a. Tsawrhaq tsawrhaq-anr sanqpaq geuf-awr sheuqghae naeqlaf gar geufmawf mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovlar-euq tiqnan nae, Kaqnaq mirkhanq-anr Yawrsuv-euq zir-anr keuvni, Miqyaer aqyawfmaf-anr uvlanr bosav naeq-awr sheuqghae naeq-euq mae. Aerkhawf, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Miqyaer sheuqghae naeq-eu khawf, nuikhanr maqshir-aer aqcawq mirkhanq lof-aer durni, tsawrhaq nae tsawrhaqzaq-anr sanqpaq bigeuf-awr bisheuqghae-eu gar nuikhanr shir-awr geufmawf-eu mae. Aqyawfmaf sanqpaq shar-eu gar Miqyaer nuima maqtsaq-a. Miqyaer nuima cawv duidui-eu mae. Miqyaer Saqmuiqlar-anr aernaeq-eu, Aqyawfmaf shar-eu lof-aer mrnaeq-awq. Aqyawfmaf nawq-anr byaerdzae yaf-euq maqngeur-a. Ngaq-anr byaerdzae yaf-euq mae laer aernaeq-eu mae. Khoerngae nan nae nar, aqyawfmaf sanqpaq geuf-eu tsergeuf-awr, sanqpaq tserdov naeq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf yawdaef daef-eu lafkhoer, nawr gar mr-eu gar lafkhoer, nawq-euq nymrjir, nawq-euq Kalizaq armur lafkhoer, aqsurghaq sanqpaq geuf-awr uvlanr-awr nae sheuqghae luf-eu ta. Tsawrhaqzaq sanqpaq geuf-awr nae sheuqghae luf ta lor. Maqngeur nar, Miqyaer sanqpaq geuf-awr nae sheuqghae luf ta lor. Heudeuq-anr aqdui yawmuiq paq-aer sharnoeq paq-aer ghae-eu mae. Nymq-aq, aqduimaf Miqyaer-euq garkawv, tsawrhaqzaq-euq garkawv ya dzawgeuf yaf-eu ma. Tov-aer mawr-iq, aqduimaf naef Saqdaq-euq garkawv-anr tafle-awr nae dzawgeuf lar ma. Garkawv heukawv lafkhoer aqduimaf ya narhaq-awr nae naef Saqdaq-euq garkawv aqjox-aer ya dzawgeuf-eu ta laer aernar, yawbae tiqjeq-aq, Naef Saqdaq tsawrhaqzaq Miqyaer-anr ghawq-ir ni gar yawkhav-aer mrluf mae laer aqduimaf-anr mawrlar-eu mae. Irsaqleqlav tsawrjeuq Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrjeuq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyawfmaf Miqyaer-anr taef-aer uqduq tanq-awr, Miqyaer-euq dawqkawq-anr taef-aer narhaq-eu tsaq mae. Aerkhawf, Naef Saqdaq Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-anr ghawq-ir ni boermawq jamawr nyirpaq shavma deuq-anr bi ghoe-awr, tanqpaq aqma mawrkawr deuq-anr uqduq bi tanq-awr, garma banq-ir ni yawkhav-aer bimr-eu mirnae, aqyawfmaf garma banq-ir-awr, tanqpaq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu mae. Aerkhawf, Irsaqleqlav tsawrhaq dawqtawvluf heulof-aer taef-aer mrbanq-eu maqngeur-a. Maqmr banq-eu Miqyaer-anr aqdir aqmar uqduq tanq-eu yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq khawf jawr-eu mae. Teudeuq-euq lafkhoer nae tsawrhaqzaq-anr cawba-eu kakhof naeqlaf-eu yawsanr tiq ghaq pardov lar taq-euq mae. Teugar durni, Saqdaq iqnan khawf tsawrhaqzaq Miqyaer-anr maqbi pov maqbi siqnya ni, boermawq nyirpaq shavma jamawr heudeuq-anr bi ghoe-awr tsawrhaqzaq-anr garma sheuqbanq luf mae. Tov-aer mar-iq, aqdui aqdir aqmar Miqyaer-anr uqduq tanq nmr lor. Naef Saqdaq-anr tanq nmr lor. Iqnan aqdui yawmuiq paq-aer sharnoeq-awr tsergeuf-eu tsaq mae de. Yawqnan navluf bosav luf-eu Miqyaer, ngaq-euq lafkhoer noeqshaq jeq maqjav. Ngaq-euq lafkhoer noeqguv jeq maqjav. Tiqjeq aqmyanluf ngaq-euq baejeq Yeqsur, yawqnan navluf banq-eu Miqyaer pyeuf-awr, ngaq-euq daefzir lafkhoer muiqluf-eu Sanqpaq, yawqnan navluf jaceuq geu Miqyaer pyeufluf, iqnan keuvni ghaq ghoe duq Yeqsur, jaceuq ma, jaceuq ma, ngaq-euq Miqyaer-or, ngaq-euq Sanqpaq, jaceuq ma, hageuf ma, hageuf ma, ngaq-euq Miqyaer-or, ngaq-euq daefzir-anr kakhof-aq, ngaq-euq Sanqpaq. Yawqnan navluf banq-eu Miqyaer pyeuf-awr, ngaq-euq daefzir lafkhoer muiqluf-eu Sanqpaq, yawqnan navluf jaceuq geu Miqyaer